Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Alhamdulillah bertemu lagi ya dengan Kang Ian. Pagi ini Kang Ian selesai masak teman-teman ya. Ini jam 8 lah, jam 9-an. Ini mau membuat kopi teman-teman. Selesai masak, udah sarapan, mau buat kopi dulu. Ini kita kopi kita isa-isa. Biasanya pakai pol. Belum bermasak bro, berjalan sayur ya. Sayur terong, santan, yono urang bakso ya. Ambil lapi dulu, tak pindahin belum dari kopi. Tak taruh kene sik isor iki kok gelas ya. Gelas ya. Tak pakai sik kopinya. Nah, lewat ini ya. Kopinya sik. Nah, delek ini sih bro. Ini bro. Gulune nyampein nyumup. Soalnya nak durung ngopi ngeluh tirai ngeluh. Iya sing durung subscribe dhisik iki. Sing durung subscribe dulu. Terima kasih yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Kalian banyak terima kasih. Oh, tak ambil cawi ese ya. Ambil cawi ese. Waktunya ngopi. Lanjut makan ya. Lama nggak nge-vlog kayak gini teman-teman ya. Tak ambil piring. Nanti tak lanjut lagi teman-teman waktu ngopinya ya. Oke, kita tuang. Matang ya.
nanti langsung lanjut waktu ngopinya. Oke. Oke bro, lanjut ya, waktunya ngopi. Maaf. Oke ya, yes, awan lah. Guys, kering satu. Mantap ora, jos ora. Rokoknya sukun. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Chip. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Terima kasih ya yang sudah menonton video Kang Ian, video apa sih guys, bulanan ini ya. Mantap ini. Tak lanjut ngopi wae lah. Terima kasih banyak yang sudah like, komen, dan subscribe-nya. Kang Ian banyak-banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.